TTADC CM Purnachandra Jomatiani Manjak Mumbai Killa Amsayo Hanyo Hai Kubuni Bodol Yakari Pramotri Banarom Himen Mangli Kase Pyoga Sini Koktamao Noi Nukung Kungchukuni Korok Chisa Butter Kubuni Bodol Yakari Pramotri Banarom Haka CM Yakri O Salo Bodolo Banaya Pari Lamsona CM Purnachandra Jomatiano Karibo Logio Tonka MDC Direndra de Porma Tai Baising Kami Killa Amsayo O joining Pandawo Manjaka district level ni mass gathering bahnya songsajaka Udaipuro. Belakhe hambai tini jeng baicang kami o phaisok phaijak o jaga chikonte program ni bisingte chini bubagrano hamjagoi bubagrani nahor mungno teibu phan krak khainani bagoi baicang kami ni prai 9 poribar 11 voter tini katal khe chini ti pramothao phaiwe sini movement no teibu krak khainani bagoi borok tini joining khaiphaika kabangma party ni yakawai Jadripur party ni yakawai o pandau phaisok phaijak chini oro block president ti dablem ni tongo chini joint chairman tongo teibu hasal ni sok phaijak borom ganang Direndra Devarma nini damsara kochu sera ni MDC bo phaisok phaijak chini oi tep leader rok bu tongo nge o pandao chikonte ni bisingo phane je joining khaipheinai rok chini takok CPM Congress BJP ni Jadripur party ni yakai phainai rok nang kha kaham ya faru phainai chalo chung borok no teiwi teibu chini bubagrani nahor mung tei wansau mung no chung chini amsayo teibu krak khe khailainai hai hanai ang kasar mung ya faru paithau haine hai borok no hamba ya faru chini bubagrani logeo phanoi biskango soba khainai ni bagoi phaimani bagoi hambai